الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Сурат Бакъара чохь АллахӀа къилба хийцар дуьйцуш йолчу меттехь дара кху. Къилба хийцар бохург ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца Мадинате хӀижрат деш дӀаваханчул тӀаьхьа, цхьана хан чохь Къудсера боьрзуш ламаз деш бара уьш, юха Дала хьаьжийн цӀайна тӀе хьаберза аьлла. ДӀаберзийра бусалба нах хьаьжцӀа тӀе. Иза цига дерзар агӀонехь, цу гондахь дуьйцуш охьадогӀуш ду аяташкахь. Сийдолчу Къуръан чохь АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва жалла: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت، أي لسفر, боху Суютичо, рахьимахуллахӀ, миччахьа новкъа ваьлча. فول وجهك, хьан юьхь ерзае, شطر المسجد الحرام, Масжидул Хьарам, яъни КаӀба долчу агӀор юьхь ерзае. Яъни вай къилба лацарехь ламаз деш, вай юьхь къилбехьа ерзо-кх, и лууш бохуш ду. وإنه، أي توليك شطره боху, яъни хьо верзавар цуьнан агӀоне, Дала цига агӀор верзавар хьо, للحق من ربك, хьан Делера бакъдолуш ду хьуна. للحق من ربك, хьан Делера бакъдолуш, яъни цхьа шеко йоцуш дерг ду хьуна, لا مرية فيه ولا شك. Хьо цига агӀор дӀаверзавар, цхьа шеко яц хьуна боху хьадисо. Яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, шекон чохь ма вац, Дала шега дӀаверза аьлча къилбехьа, АллахӀа вахьйонца ма ду иза. Делахь а Дала кхин а тӀечӀагӀдеш, яъни шек дӀа ма вала хьо, цхьа а шеко йоцург ду-кх иза, олий вай кхин а чӀагӀдеш хьо-кх. وإنه للحق من ربك, хьан Делера бакъдерг ду хьуна иза аьлча, من ربك кхузахь ربوبية خاصة ду, яъни من ربك, хьан Делера. Яъни Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ хьоьца цхьаьна ву хьуна ша боху маьӀнанца. Яъни, لا تحزن إن الله معنا. Вага муха аьллера Абу Бакр Сиддикъ гӀайгӀане хилчи, Савр чохь Элчано, Ӏалайхиссалам, хьуна ваьш ву моьтту, АллахӀ ма ву вайшинна цхьаьна, لا تحزن يا أبا بكر إن الله معنا. Цигахь АллахӀ вайца цхьаьна ву аьлла. Амма до Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀордах дехьа волучу хенахь, цигахь церан къомо яхӀудаш аьллачу хенахь, яъни яхӀудаш аьлча, Бану Исраилаш аьллачу хенахь, Муса къомо аьлча: إنا لمدركون, вайна уьш тӀаьхьакхиъна, вай уьш тӀекхеташ бу аьлла, уьш кхерабеллачу хенахь, цара: «Ахь далий тхо, я Муса, ахь тхо хӀаллакди, ахь тхо Ӏаддитинехь цу Мисрехь тхуна хӀума хилла хир долуш дацара, хӀинца тхо ФирӀавна дойур ду», бохуш кхерабелла хьаьвсича, Далла тӀе болх биллар дӀа а даьккхина, асбабаш тӀе болх биллинера цара. Эццахь Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун элира: «إن معي ربي سيهدين». Соьца АллахӀ ву, сан Дела, Рабби аьлла. «إن معي ربي سيهدين». Соьца со нисвийр волуш АллахӀ ву аьлла, сан Дела ву аьлла. Ткъа доггахь Элчано, Ӏалайхиссалам: «لا تحزن إن الله معنا», аьлла, далий, вайца ву аьлла. Абу Бакр Сиддикъ таваккул АллахӀе долуш, ша дерг долуш ву, делахь дуьненан бахьанаш захиран хьагуш дерг, ТӀекхиъна бевлла ма бу уьш, когаш кӀел бу, муьлххачу шен ваха ма хьаьжжа гур волуш ву шиъ цуьнан, оццул герга баьхкина бу уьш. Абу Бакр Сиддикъ шен дегӀах кхоьруш волчу элчанна сагатдеш вара. «إن الله معنا», вайца цхьаьна ву хьуна АллахӀ. Яъни, Абу Бакр Сиддикъ шен элчанна сагатдеш Делан тӀе болх биллина хилар гойту цо: «إن الله معنا». Амма Муса пайхамарс: «إن معي ربي سيهدين», соьца сан Дела ву со нисвийр волуш. Вайца вай Дела ву аьлла цо цаьрга, хӀунда Хотя аслан рубубия хасса, Ӏамма ду цигахь, общий хьалаьцча массо а гуш ма ву АллахӀна, массарций ву и шен хаарций, шен Ӏилманций, шен ницкъ кхачарца массо а агӀо. Оцу агӀо АллахӀа, тӀаккха цо муха хуьлу иза? «إن معي ربي» аьлчи, цигахь цо рубубия хасса далийна ша шена, хӀунда хӀара цхьаъ бен вац цигахь Муса бен. Муса, яъни, АллахӀца ша висна иза, яъни, цо «اضرب بعصاك البحر», хӀордах Ӏаса то аьлла бахьана хӀоттадайтина, Дала бийкъира и хӀорд. Иза Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цигахь цо и къам шена муьтӀахь хилар, Далла тӀе болх биллар церан дӀадаьллачу хенахь, тӀаккха далийна цо ша шеца: «إن معي ربي». Цундела Къуръан чу дуккха меттахь, цхьа меттигашкахь, рубубия Ӏам долуш догӀу, шу миччахь меттахь хилчи, АллахӀ шуьца ву шуна. Шух цхьа а шиъ цхьаьна ма ца хуьлу, цаьрца кхоалгӀа АллахӀ волуш бен, я шух цхьа а кхоъ цхьаьна ца хуьлу, шуьца АллахӀ виъ волуш бен бохуш. ДогӀуш долу аяташ оцо хоуьйту, АллахӀ массарций, кафир велахь, мушрик велахь, массарций, яъни, шен Ӏилманца массарца вуй, массо а цунна гуш вуй, массарна тӀе Ӏитталуш вуй, ша долу хӀума АллахӀна гуш дуй, тӀаккха иза хоуьйту вайна. Амма рубубия хасса Дала шена дукха везаш верг, я ша къастийна долчуьнца, хьоьца, я шуьца, я цуьнца аьлла къастийна долуш долу Къуръан чохь, цо оцу къастийна долчу хӀуманна езалла гойту вайна. Масала, АллахӀца цхьаьна дуьллуш долчу хӀумане, меттахь санна: «وإنه للحق من ربك», хьан Делера. Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнга нисса хитӀаб деш, «ربك» аьлчи, рубубия хасса хуьлу иза элчанца цхьаьна. Иза хӀокхахь къилба хийцарехь, «ومن حيث خرجت لسفر» аьлла далий, СуютӀи чу, рахьимахуллахӀ, некъа хьо мичча агӀо некъа тӀе ваьлчи, «فول وجهك شطر المسجد الحرام», КаӀба долчу агӀо юьхьерзехьа хьайн. «وإنه للحق من ربك», хьан Делера бакъдерг ду. «وما الله», АллахӀ ма вац, «بغافل عما تعملون», цара деш дерг, я «تعملون» аьлча, аша деш дерг ца гуш. «أو عما يعملون» аьлла къираат ду, СуютӀи чу боху, «بالياء والتاء», яъни таъца хилчи «تعملون» хуьлу иза, яъца хилчи «يعملون» хуьлу иза. «يعلمون», наам. Ю. Вай долу къираат Хьафсица «تعملون» аьлла ду, «عما تعملون», аша деш дерг. Къираат ду боху СуютӀи чу «يعملون» аьлла. Иза иштта аьлча муха хуьлу, «وما الله», АллахӀ ма вац, «بغافل», гӀофал, дӀатуьллуш ма вац АллахӀ, «عما يعملون», цара дечух. Мушрикаш, кафирш, цара деш дерг ца гуш вац АллахӀ боху хуьлу иза, иштта вай далича. «تعملون» аьлчи, аша деш дерг, яъни шу къилбехьа дерзар. Аша шу Далла муьтӀахь хилар гуш ду АллахӀана, цунах мел лур бу аша боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. «فكرره», и дух-дух аьлла цо боху СуютӀи чу, «لبيان أن حكم السفر», некъахь долуш долу хьукма, «وغيره», и доцург, «سواء», цхьабосса ду аьлла. СуютӀи чу боху, рахьимахуллахӀ. Иза боху ду, «فالمسافرون وغيرهم يستوون في اشتراط استقبال القبلة». Масалан, новкъа воьдуш валахь, цӀахь валахь, мичча валахь, къилбехьа верзар шарт хилар гойтуш ду иза боху, хӀунда цхьатерра шарт ду, шен «ما أمكن ذلك», цунна и тарлуш далахь. «ومن حيث خرجت، ومن أي بلد خرجت للسفر», хьо муьлххачу шахьарера новкъа ваьлчи, «فول وجهك شطر المسجد الحرام». Оцу Масжидул-Хьарам тӀе ерзехьа хьайн юьхь. Юха, «وحيث ما كنتم», аьлла, хӀинца кхидӀа, «وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره». Юха хьахийна Дала, «وحيث ما كنتم». أي بمعنى أينما كنتم, шу миччахь хилча а, шу муьлххачу хьолехь делахь а, новкъа довлар шу хиллехь, أي ومن حيث خرجت، والخروج يكون في السفر. Дуьххьара Дала цигахь: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام, خرجت бохуш верг خروج, цхьана шахьаре аравалар ду боху, сафар ю аьлча. إذن ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Кхузахь جملة تقدم الكلام عليها وكررت للتوكيد. Яъни кхузахь цкъа ала ма элира Дала: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ЛугӀу хьадали иза аят Дала. وحيثما كنتم, шаьш муьлххачу агӀор хилча, فولوا وجوهكم شطره, аша шайн яхь яржае цу къилба агӀор. Юха кхузахь Суютичо боху, رحمه الله: كرره للتأكيد. تأكيدا аьлла ду юха. ТӀаккха تأكيدا хӀунда аьлла, хӀокхахь арааш бес-бесара яьхкина Ӏеламнехан, такрар хӀунда дина цигахь. Хьалха дӀаяханчу дарсехь дийцина вай, хьан юьхь дӀасахьийзаяр гуш ду тхо, яъни АллахӀ ша гуш ву, хьан юьхь ахь ерзий къилбехьа аьлла цкъа дийцира, дийцира. Юха шолгӀа юха деи ду вайн: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام аьлла кхин цкъа деи. Юха Дала кхоалгӀа боху: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Кхузза аьлла иза. Яъни иза аят юха, юха, юха кхузза деи. Кхузза дарехь шен хьикмаш ю боху Ӏеламнаха. Цхьаболчара аьлла, хьалхара дерг, хьо миччахь валахь а юьхь КаӀбе тӀеерзий бохуш дерг, Макке чохь болчаьрга ду, КаӀба гуш мел ду цу тӀе юьхь тӀеерза. ШолгӀа дерг, ومن حيث خرجت аьлла Дала дарца, цо тахсис йина боху хуруж йийцина, значит, мусафир верг цу тӀе верза везара аьлла. Юха кхоалгӀа хьахийнарг: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم аьлла юха. Кхин дополнительно тӀедалийначо гойту боху, что массо а меттехь берш муьлххачу агӀонехь балахь, ламаз дарехь, Ӏибадат деш, хьажий цӀа тӀеберзар. Яъни кхозлагӀа иштта хьадалла дара порядкехь, хӀорангахь шен-шен хӀума тахсис йина цигахь. Дуьххьарчуьнгахь Макке чохь долу ахӀлун, шолгӀа дерг оцу араваьлла некъахочунна, кхоалгӀаниг Ӏамматан дуьнен тӀе мел болчарна, яъни иштта билгалдина иза цхьаболчара. Цхьаболчара и доцург аьлла, яъни таъкидан далийна аьлла. Цхьаболчара аьлла, дуьххьара ислам динехь, дуьххьарлера насх ду иза, насх бохург ду, цхьа хӀума вай хьалха дийцира кхин. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها. Яъни муьлхха аят Дала насх дичи, цхьаъ дӀадаьккхина, цуьнан метта цул гӀоле дерг Дала ду, АллахӀ Дала ницкъ кхочуш ву оцу тӀехь. Иза хӀокхахь ислам динехь дуьххьарлера насх хӀокхахь ду боху, хӀунда къилбехьа цкъа боьрзуш хилла уьш, дуьххьарлера ислам динехь и къилбехьа эцӀагӀо берзара, Къудсехьа берзара. ДӀа а даьккхина, КаӀбехьа хьадерза аьллера-кх АллахӀ Дала. Иза дуьххьарлера насх ду кху ислам динехь. Цундела кхаа таъкиде хьашт хилла иштта, чтоб церан коьрта чохь долу хӀума, доккха хӀума, дуьнен тӀехь дуьххьара царна гуш хилча, шайн шарӀехь дуьххьара насх деш долу хӀума, и хьашт хилла таъкид даре, цундела кхузза тӀе-тӀе хьадалийна и цхьана меттехь АллахӀа аьлла, иштта аьлларш бу. والله أعلى وأعلم. Цигахь ялх-ворхӀ декъехь ара шу церан делахь, иштта цхьа дац лур ду вай. Юха, فولوا وجوهكم شطره, Суьйтичо боху, كرره للتأكيد، لئلا يكون للناس عليكم حجة, боху Дала. Шуна нахана тӀехь хьуджат, нахана шуна тӀехь дуьхьал, шуна дуьхьал хьуджат ца хилийта, къийсабалар церан ца хилийта. لئلا يكون للناس аьлча, لأن لا, лам кхузахь, لام هنا للتعليل. تعليل, бахьанин лам бу кхузахь берг. ХӀунда لئلا ма моьттийла аьлла, لأن, أن кхузахь. أن далийна Дала, لأن لا аьлла ма дуй. لئلا аьлчи, нунна оцу ламан чу идгӀам дина ду дуй. لأن لا, لئلا аьлчи, لا نافية ду. إذن لئلا يكون ма хуьлийла аьлла, я ма ца хуьлийтархьама аьлла, бахьанин лам хилча. للناس нахана, и нах муьлш бу кхузахь берш, أي اليهود والمشركين, аьлла Суютичо, рахьимахуллахӀ, кхузахьа, арахьаш муфассирша юкъаелла, цхьаболчара яхӀудаш бара боху, цхьаболчара насараш бара аьлла, вукхара Маккахь болу мушрикаш бу уьш, цхьаболчара Ӏамматан массо а мушрикаш бу уьш. Суютичо цу шинна шарах харжа хаьржина, اليهود أو المشركين аьлла, أو, яъни уьш хила мега, я уьш хила мега иза. لئلا يكون للناس, нахана ма хуьлийла аьлла, ца хилийта хӀумма, اليهود والمشركين, عليكم, шун дуьхьал, حجة, яъни хьуджат царна ца хила. أي مجادلة, къовсабалар, في التولي إلى غيره, оцу цхьанхьа дӀа а вирзина, ахь деш долу ламаз хийцарехь. وتنتفي مجادلتهم لكم, яъни шуьца уьш къийсабалар тӀекхача, من قول اليهود, яхӀудашийн дашах, масала, шуьца уьш къовсабалар, церан и гена дала. Я, масала, яхӀудаш аларе тера, церан хьуджат хӀун хир дара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къудусе воьрзуш ламаз деш хилчи, церан хьуджат хилар, яхӀудашийн. ХӀун дара иза? يجحد ديننا ويتبع قبلتنا. Яъни, тхо доьрзуш долу къилбехьа воьрзуш ву Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тхан дин лелош вац, эшаш калам де. Яъни, юха къамел ду. Тхо цхьана агӀор доьрзуш ду. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, къилбехьа тхо доьрзучу агӀор дӀавоьрзуш ву, но дин тхайниг дац лелош дерг. И хӀун ду аьлла, церан хьуджат хуьлу тӀаккха шайн дагахь. Дала и хьуджат дӀадаьккхина къилбехьара вирзича, хӀунда аьлча церан олий лаьцна хӀинца, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Къудусехьа воьрзуш ву, КаӀбехьа воьрзуш ма ву элча. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан динах цӀена бараат долуш ву, церан динах аьлча, церан шубухӀаташ. Дин шадерг АллахӀан гергахь цхьа ислам ду. Бану Исраил, ша мел волуш волу, дуьнен мел веана волуш волу пайхамар ислам динехь веана волу. Юха, тӀаккха церан и дара боху, амма мушрикинаш вай цигахь лууш хилахь, яхӀудаш боцуш, لئلا يكون للناس аьлча, нас цигахь болуш болу нах, мушрикинаш вай лууш далахь, и хӀун вай дара? يدعي ملة إبراهيم ويخالف قبلته. ИбрахӀим дин дендеш веана ву ша, ша керла хӀума дохьуш веана вац бохуш ма дара и элчан даӀват, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза мушрикаша, Маккахь болчара хӀун эр дара? Хьо ИбрахӀим динехь ву баха, ИбрахӀим къилба хӀара ма дара хьаьжцӀа, хьо кху тӀе хӀунда ца воьрзу бохуш, церан хьуджат хир дара. И хьуджат, церан хьуджат ца хилийта, Дала къилбехьа тӀеверзийна. Хьо кхерий ала хӀума дац мушрикаша, я вукху кхерий ала хӀума ца дитина Дала. Юха, لئلا يكون للناس عليكم аьлча, عليكم حجة, шун тӀехь церан хьуджатун ца хилийта. Хьуджатун аьлла, хӀокху عليكم бохуш волу дамир элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулбачу нахе йоьдуш ю. إلا الذين ظلموا منهم, яъни بالعناد боху Суютичо, рахьимахуллахӀ. إلا الذين ظلموا, зуламхой боцуш, منهم, царех, بالعناد, Ӏинад дуьхьал бевлларш, уьш бу боху, فإنهم يقولون, цара олу, оцу зуламхоша, ما تحول إليها إلا ميلا إلى دين آبائه, шайн дайша лелийна долуш долу дин тӀетовжархьама бен ца вирзинера иза ма олу зуламхоша. Боху, хӀун ду хӀинца хӀокхахь, إلا الذين ظلموا منهم аьлла. بعلم, хууш болчара, яхӀудаш балахь, насараш балахь, тӀаккха мушрикаш балахь, цара и кхетам болуш болчара, цара хӀума ца олу, хӀума ца олу боху, царна хаьа иза. Яъни церан ала хӀума ца дитина Дала. Амма إلا الذين ظلموا منهم аьлча, царах зуламхой боцуш аьлча, амма зуламхой, зулам ша хӀун ду аслан, Ӏарбойн лугӀатехь? وضع الشيء في غير موضعه. ХӀума шен йоцчу метте диллар зулам ду. Масала, أي ظلم؟ من باب الظلم хуьлу, масала, неӀаре йохкуш мачаш ахьа, я туьлта охьайихча, зулам ду своего рода. ХӀунда? وضع الشيء في غير موضعه. Шен йоцчу метте хӀума охьайиллар дерриг зулам ду. Иза хӀокху мачаша массарна ма туьлта йохкуш йоцу уьш. Хоттучуьнца мачаш хьайна хьо охьайихча, зулам ду кхуза. Шен кепара. ЛугӀатан боху вай. ЛугӀатехь وضع الشيء في غير موضعه. Масала, я коьртера, я пес когаш тӀе йоьлча, масала, муха хир ду, ша шен доцу меттиг хийцар ду кхуза. Зулам ду иза. Цундела хӀокхахь إلا الذين ظلموا منهم, царах зулам динарш боцуш. Ай, зуламхой лугӀатан вай хьаэцчи, من هو يضع الشيء في غير موضعه. Шен доцчу метте хӀума дуьллуш верг ву иза. Оцу нахах всё равно къийса ца луш Ӏийр ма бац боху Дала. Мушрикаш, яхӀудаш, зуламхо верг. Яъни шен доцчу метте хӀума дуьллуш верг. Амма шен-шен метте хӀума дилла гӀерташ верг царах валахь, Цунна цхьа а хьуджат диттина дац Дала. АллахӀ Дала дӀахадийна церан хьуджат, хӀунда аьлча къилба хийцар АллахӀера дуй хууш ма дара. Бану Исраил шайн Инжил чохь, Таврат чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьцаш дийцинера, цуьнан куьцех цхьа куьц дийцинера церан жайнаш чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къилба цкъа цхьана агӀо а дина, яъни Къудсехьа а вирзина, юханехьа, и КаӀбе тӀевоьрзург боху и куц церан жайни чохь пайхамар куьцаш юкъахь дийцина дара. Царна хууш ма дара. Изанна церан шен хӀума метте а дуьллуш, и жайна девзаш волчунна хьуджат дац, и къийса волу хӀума дац цунна. Ткъа мушрикашна догӀу шайн дайша лелийна долуш долу КаӀбе, ИбрахӀим динехь ву ша боху, КаӀбе тӀе хӀунда ца верза аьлча, хӀинца КаӀбе тӀе воьрзуш ма ву иза, церан ала хӀума ца дисна. Амма зуламхой уьш совцур бац хьуна боху Дала. Уьш къийсалур бу хьуна боху ду иза. Зуламхо мила ву? Шен доцчу метте хӀума дуьллуш ву. Иза Ӏилма доцуш къийсалур верг ву иза. Ӏинад дерг ву иза, дуьхьал ваьлларг ву иза. Хаа хууш, хӀуьттаренаш лелош верг ву иза. Я ша шен лаамна ца хууш, я хаахь, ца хаахь, бен дӀа дац аьлла, дуьхьал ваьлларг ву. Ка Аби ЖахӀл, масалан, Убай бин Халф санна, муьлхха, яъни, ширка, куфрин тӀехь. Насъалуллахал Ӏафва вал Ӏафия. Яъни Абу ЖахӀил, цуьнан накъостий уьш куфран тӀехь бала лууш ма хиллий, тӀаккха дӀаяханчу дарсехь вай сиратехь ма-дийццара: «Я АллахӀ, ахь бохург вара бакъ далахь, стигалара тхуна тӀулгаш тохахь, тӀаккха доккха хир долу Ӏазап лохьа», ма баьхнера цара, баьхнерий? Яъни, хьакъикъатана, цунах къахета дезаш меттиг яцара цхьана агӀор, ярий, хӀунда аьлча вала лууш ма ву. Иштта боьха вала лаьа-кх цунна, мушрик волуш, кафир волуш, лууш ца хилча, АллахӀ вуй а хаьа цуьнга, АллахӀе догӀа деш ву иза, хӀара ахь элча ваийтинехь шена тӀе догӀа доссаде а, тӀулгаш санна бохуш, яъни, значит, ши ширк тӀехь вала лууш стаг ву иза. Дала цунна ма лаьара валийтина иза, хӀаллак ма вина, Дала вен вейтина бусулбачу нахана, вовшах ваьккхина, вовшах кхоьссина, яъни, Бадрунга. Абу ЖахӀил а, цуьнан накъостий а. Уьш шайн ширк тӀехь бала а лууш, шайна хаа а хууш динехь, муӀанид олу цунах. Шена и хууш я дуьхьал а ваьлла, лаьа-кх цунна шен ширк тӀехь вала. Иза зуламхой а, уьш Ӏийр бац цхьаъ ца дуьйцуш, хӀунда аьлча шайн далил далахь, дацахь, цунна разница яц, и баккъал далахь, муӀанид мила ву хаа а хууш, шена дуьхьал ваьлла ву-кх, цунна лаьа-кх иштта дуьхьал хила, шена иштта дика ду боху цо. إذن، ماشي، خلاص، болуш бу. لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم. Цара зулам динарш боцурш, بالعناد санна, тӀаккха Ӏинад дечу муьлш, хаа хууш дуьхьал дуьйлуш бу. والاستثناء هنا متصل боху СуютӀичо, рахьимахуллахӀ. Кхузахь истисна муттасил ду боху. والمعنى хӀун хуьлу тӀаккха, لا يكون لأحد, цхьанне ма дац, عليكم كلام, шун дуьхьал дан къамел долуш вац цхьа а, إلا كلام هؤلاء, хӀара зуламхой болчу хӀокхуьнан къамел доцург. إذن استثناء هنا متصل боху, рахьимахуллахӀ, СуютӀичо. Кхузахь Ӏеламчу нехан ихтилаф яьлла, цхьаболчара истисна муттасил ду аьлла, вукхара мункъатӀиъ ду аьлла. Яъни муттасил хилча, вай хӀинца ма-аллара, مستثنى من الناس хилар, оцу нахах. ХӀунда аьлча цхьанне наха шун дуьхьал хьуджат эцу нехан ма хуьлийла аьлла хийцина ду ша къилба. Эцу нахах берш шун дуьхьал хьуджат хир ма дац зуламхой боцчеран, эцу нахах болуш зуламхой хила беза уьш тӀаккха. ТӀаккха муттасил вай, илла кхузахьа, истисна муттасил вай даладахьа, من الناس хуьлу иза, لأن الناس болу дела нах, منهم ظالم وغير ذلك. МункъатӀиъ ду аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха, яъни дӀахаьдда ду иза, тӀаккха بمعنى لكن маьӀна хуьлу цигахь илла бохуш дерг. لئلا يكون على الناس، أي لئلا يكون للناس عليكم, нахана ма хуьлийла аьлла шун дуьхьал حجة, хьуджа, إلا الذين ظلموا منهم аьлчи, хӀокхахьа мункъатӀиъ ду кхин, яъни илла бохуш дерг да. Мустасна муттасил дац, мустасна мункъатӀиъ ду аьлча, тӀаккха маьӀна муха дер дара? إلا بمعنى لكن дан дезар дара цига. لكن маьӀна цигахь деъча, тӀаккха муха хуьлу маьӀна? لئلا يكون للناس عليكم حجة, нахана шун дуьхьал даккха хьуджат ма хуьлийла аьлла, илла аьлча, لكن маьӀна дина, яъни, لكن الذين ظلموا منهم, делахь царах зулам дина болуш болу зуламхой, لن تنجوا من محاجتهم, уьш къийсабаларх шу кӀелхьардевр дац аьлла санна хуьлу цуьнан маьӀна. لكن маьӀна долий илла, нагахь санна мустасна мункъатӀиъ хилахь. Цхьаболу аимматаш, Ӏеламчу наха истисна мункъатӀиъ ду аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха, Истисна муттасил ду. Муттасил хилчи, الناس бохуш долу, لئلا يكون للناس бохуш долу, нахах мустасна ду иза, тӀаккха муттасил хуьлу. МункъатӀиӀ и деъчи, тӀаккха إلا بمعنى لكن догӀур дара. يعني لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين، أي لكن الذين ظلموا منهم لن تنجوا من محاجتهم. Уьш къийсабаларх ма шу кӀелхьардевр дац. Яъни иштта наха, уьш даим болуш бу. Уьш муьлш бу тӀаккха? Хьуджат доцуш, къийсалуш болуш. МуӀанидаш бу уьш, зуламхой бу уьш. Юха, فلا تخشوهم, боху Дала. Царах ма кхера шу. Яъни, لا تخافوا جدالهم في التولي, шайн къилба дӀахьовзадарехь царах ма кхера шу. Аслан ша кхерам-м царах, цара цхьа хӀума дийр ду бохуш, кхерар ма дац и пайхамарца, Ӏалайхиссалам, дерг, асхьабаш дерг. فلا تخشوهم, церан кхерар хӀун хилла кхузахь? Яъни, الخشية والخوف فيه فرق. Яъни хашья бохуш долу дош, лугӀатехь Ӏарбойн, хавф бохург, яъни, йоккха фаркъ ю цаьршинна юкъахь. Муха ю? Хашьят على علم وعلى بصيرة хуьлуш ду. Яъни, хаа а хууш, Ӏилманца кхета а кхеташ, шена дуьхьал баккха цуьнан ницкъ боций, ша дерг цунах хууш долуш делахь, шена цхьа Ӏоттар ярна. Доцург цо тӀекхоллан кхоьруш хилча хир иза. Или цхьа Ӏилманца хаа а хууш, царах, яъни, долуш долу хьал, церан хьал ма-дарра довза а девзаш, кхерарх хашьятун олу. ХӀунда аьлча хӀокху Дала «فلا تخشوهم» аьлла. Ӏеламчу наха фаркъ ю боху хашьят бохучунний, хавф бохучунний. إنما الخشية لا يكون إلا، яъни, إلا عن علم. Ӏилманца бен хуьлуш дац хашьят боху. ХӀунда аьлча далил хӀун ду церан? إنما يخشى الله من عباده العلماء. АллахӀ Делах кхоьруш берш Ӏелам нах бу аьлла АллахӀа. Изан хашья бохуш долу дош Дала цигахь Ӏеламчу нахана лелийна. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ӏелам нах бу АллахӀах чӀогӀа кхоьруш берш. Делах кхерар чӀогӀа дерш Ӏелам нах бу аьлла, Дала цхьа далийча шахӀид вайна хӀун ю? Ӏилманца, Ӏилма кӀорге а хилла, Ӏилман йоккхал а хилла, кхиар доккха а хилла, тӀекхиъна болчул тӀаьхьа Дела вовза а вевзаш, Делан дин девзаш болу, иштта кхерарца, эцу меттехь Дала хашьят бохуш долу дош лелийна. Амма хавф бохуш дерг, إذا كان رجل يخاف ولا يعلم عن حاله. Яъни, цу хӀуманна шен хьал девзаш воцуш хӀуманах кхерар, цунах хавф олу Ӏарбаша. Хавф, яъни, масала, хьо цхьа буьйсанна араваьлча, цхьа хӀума мичара тӀекхета, цхьа жӀаьла долуш, жӀаьлеш долуш некъ бу, ну, дӀавуьйлуш ву, хьаьжаш ву цигахь, цхьа миччахьа жӀаьла гӀо-гӀо хьаиккхичи, цуьнан хьал ца девза ван, я хьо лаца гӀерташ ду, я хьан девзаш доцу хӀума дуьхьал кхетчи, цунах къахкар кхеравалар ду-кх, дуй? Хавф ю иза. Хашьят хилчи, эццахь хӀума дуй, гӀа ша дерг хаьа, Ӏилманца хаа хууш ду, амма делахь, хьайн хаарца цунах ларлуш ву дара ма, иза хашьят ду. Изанна фаркъ ю цигахь. ХӀокхахь Дала: «فلا تخافوهم», ма ца аьлла, царах ма кхера. Царах ма кхера аьлла, хафа бохуш долу дош хавф, хашьят ца лелош, хавф лелийнехьара, как будто цара цхьа хӀума дарна кхоьруш санна хир дара и пайхамар асхьабаш, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху анхум. Изан уьш царах кхоьруш ма бацара. Амма кхузахь Дала: «فلا تخشوهم», царах ма кхера шу, яъни цара цхьаъ эр дарий, цара цхьаъ долор дарий, шуна уьш бевзаш ма бу, царах ма кхера шу. Делахь Дала царах ма кхера, «واخشوني», соьх кхера боху Дала. Яъни АллахӀ шех кхера, царах ма кхера шу. أي بامتثال أمري, сан амран муьтӀахь хиларца. Яъни Дала бохург кхочушде, царах ма кхера шу. ХӀокху аято кхин хӀун гойту вайна? Изан АллахӀ Дала: «فلا تخشوهم واخشوني». Шу царах ма кхера, шех кхера. Изан бусалба дин, ислам дин, нийса долуш долу хӀукм, нийса долуш долу хӀума Къуръан чохь, суннатехь и далахь а, «لا تخف في الله لومة لائم», бехк боккхучун бехках ма кхерийла. Яъни изан, ахь нийса дерг дӀааьлчахьана, АллахӀ Дала ша дӀанисдийр ду. Я нийса дерг ахь дичахьана, хьо цхьамма догӀу, цхьамма эр ду суна. Ас хӀара хӀума дахь, суна хӀара эр ду. Яъни АллахӀ дин, нийса долуш долу хӀума, хьайн Къуръан чу хьадеъча, я сахьихь хьадисехь хьайн бух болуш хӀума хьакарийчи, и хӀума дан хьо ийзалуш хилча, хьайна нийса дуй хаьа хьуна, меле дуй хаьа хьуна, дика хӀума дуй хаьа хьуна, и нийса долуш долу хӀума дан, хьо цхьаннех кхийра везаш вац. Иза ноккха Дала хьахоуьйту вайна. «فلا تخشوهم واخشوني», маца аьлла ду и Дала. Къилбанах уьш дӀа а берзина, боккха хӀума ма ду. Иза хӀинца царна хилларг цхьана агӀор шайн Ӏибадат деш, къилба лаьцна Ӏаш бу уьш, Дала хӀокху агӀор хьадерза шайна аьлла, къилба хийцина, Къудусера дӀабоьрзуш болу хьаьжин цӀа тӀебирзина. Иза и дӀадоладеллачу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш церан сагатдеш дерг хӀун дара, эцу нахах хашият хӀун ю цигахь ерг? Царна хууш ду и нах муьлш бу, яхӀудаш муьлш бу, насараш, цаьрца муӀамала йолуш уьш муьлш бу, царна юкъахь хьийна нах ма бу уьш. Яъни хӀора а вевза цаьрца хӀоттаделла хӀун ду хаьа. Церан къамелаш дуй, лишний къамелаш. Цунах ларвалар ду цигахь. Асхьабаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара максимально лардеш ма хилла нахаца границаш, хӀунда уьш тӀех ца бовлий, церан эрна къамелий. ТӀаккха «لئلا يكون للناس عليكم حجة», царна шуна хьуджат ца хилийта дерзийна ма ду шу ша аслан. Ла, цундела Дала, «فلا تخشوهم واخشوني», царах ма кхера, шех кхера, яъни, ша тӀедиллина дуй шуна, цара эр дерг Ӏаддита. Хьан нийса дерг ахь де, эр дерг Ӏаддита, иза ша нисдийр ду хьуна. Яъни, йоккха правило бусулба стагана, хьан нийса дерг деш хилча, яъни, хьоьга кхаьчна долуш долу хӀума Делан пурбанца кхаьчна ма ду. Ахь нийса дерг дина, халас, цхьа эр ду, догӀучо хӀинца и дахь ас. Цо суна хӀара ду, эр ду, хӀара ву, эр ду. «إلا الذين ظلموا منهم». Зуламхошна, ахь и дичи ца дичи эр долуш ду. ХӀунда аьлча зуламхо. «وهو الذي يضع الشيء في غير موضعه دائما، وعادة الظالمين», яъни. Иза залим, цунна бен дац, ахь и ца дахь, цунна хьуна кхин хӀума ала луур ду. Важа делахь кхин эр ду, хӀа, хьо нийса дерг деш ву. Иза Дала боху: «فلا تخشوهم واخشوني». Царах ма кхера, цара цхьа хӀума эр дара, цара и долор дара, хӀа. «واخشوني», шех кхера. Яъни Дала бохуш дерг кхочушде ахь, шарӀаца дерг, нийса дерг. Юха: «بامتثال أمري», сан амр кхочушдарца. «ولأتم نعمتي عليكم», боху Дала. Ша шуна тӀаккха ниӀмат кхочушдан. «إتمام الشيء بلوغ غايته». ГӀаяте, цхьа хӀуманна чаккхенга кхачар ду, хӀума кхочушдар. «ولأتم نعمتي», боху Дала. Ас сайн ниӀмат шуна кхочуш дан. «وهذا العطف هنا هو على قوله لئلا يكون», бохучун тӀе Ӏатф ду хӀара, боху Суютичо, рахьимахуллах. Яъни, «إنما عليكم أن تمتثلوا هذا الحكم». ХӀокху хьукманах тасадалар, цунна муьтӀахь хилар шуна тӀехь ду аьлла, أولا, дуьххьара. «لئلا يكون للناس عليكم حجة». Нахана шуна тӀехь хьуджат ца хилийтархьама, «ولأتم نعمتي عليكم وبالهداية إلى معالم دينكم وما إلى ذلك». Иза хӀокхахь Суютичо «لئلا يكون» бохуш долчун тӀе Ӏатф ду хӀара бохуш. Элира цо, элира. ТӀаккха муха хуьлу иза? Цу тӀе Ӏатф и хилча. «لئلا», догӀу ша, шу тӀедерза, АллахӀ Деле нийсо ю шуна иза. «لئلا يكون للناس عليكم حجة», шуна, нахана шуна дуьхьал дийца хӀума ца хилийтархьама цкъа элира цо. Цу тӀе Ӏатф ду боху Суютичо. Шуна царна дийца хӀума а ца хилийта, цхьаъ, шолгӀа ша шуна ниӀматаш кхочушдан. Оцо хаийтина боху цхьаболу Ӏеламчу наха, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара болх, къилба хийцар болх, шолгӀачу шарахь хилла ма ду, дуй, хӀижри долуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ши хӀижрат динчул тӀаьхьа, шолгӀачу шарахь хилла ду, 16, 17 бутт, дӀа ма вахана дӀадоладелча, шолгӀа шарахь хуьлу хӀижри долу. ХӀижри шолгӀачу шарахь хӀара болх боьжна хилча, Макка яккхийна гена ма ду царна, дуй? Макка яккхург хилар, Макки чохь толам АллахӀ Дала ша лург хиларх первый башараташ ду аьлла Ӏеламчу наха хӀара, хӀокхахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда? «ولأتم نعمتي», долчун тӀе Ӏатф и хилча, нахана шуна дуьхьал хьуджат ца хилийта, цхьаъ ду ша, хьаьжин цӀа тӀе шу дерзадар. «ولأتم نعمتي», ас шуна тӀехь, «أتم» мудариӀ ма лелийна Дала, ша шуна тӀехь кхочушдан шен ниӀматаш хьалдузархьама. Истимрар ма ду, мудариӀ ма ду хӀара, дуй? «لأتم», ас дузархьама шуна ниӀматаш. Изанна ша шуна шен ниӀматаш дузур долуш ду шуна аша Макка хьаяккхалц. Яъни Макка хьаяккхалц хӀокхахь ниӀматехь ма бац уьш хӀинца, хӀунда КаӀба хӀокхо АллахӀ Дала хӀокхахь хьаьжин цӀа тӀедерза бохучу хенахь, хӀара аят дуссучу хенахь, Макка мушрикашийн карахь ма ю, элча Мадинатехь ву, хӀижрат дина шолгӀа шо бай да, Макка яккхийна гена ду, хьалха шераш ду, Макка яккхале хенаш ма ю уьш. Изанна «ولأتم نعمتي» бохуш дерг, «لئلا يكون للناس عليكم حجة», Цхьаъ дарий, ولأتم نعمتي, ша шуна тӀехь ниӀматаш хьаладузархьама, иза ниӀматаш хьаладузур долуш далахь, оцо хӀун гойту вайна? Макка хьайоккхур, яъни шу тӀедоьжуш долуш долу и КаӀба шу хир ду, яъни цигахь шуна куьйгалла лур ду, я кхийолу меттигаш боху маьӀна ду цуьнгахь. إذن، ولأتم نعمتي عليكم، هذا العطف هنا هو على قوله لئلا يكون, боху Суютичо, رحمه الله. وثانيا، لأتم نعمتي عليكم، الهداية إلى معالم دينكم, шуна шайн дин Ӏаморхьама. Юха, ولأتم نعمتي عليكم, кхузахь نعمتي аьлла, нун касра долуш далий. نعمة بكسر النون дечи, هي ما ينعم به الإنسان, адамо ниӀмат оьцуш долу, цунна хаза хеташ долу, цунна самукъа долуш долу, цунна дика долуш долу хӀума, цунах Ӏарбоша ниӀмат олу. Амма наӀмат аьлчи, масала, касранца догӀу лугӀатехь, نعمة. نعمة олий догӀу и лугӀатехь. Къуръан чохь далил ду вайн, яъни Къуръан чу аьлла Дала نعمة аьлла меттиг ю. نعمة аьлчи, адамо ниӀмат оьцуш долу хӀума ду иза, نعمة аьлчи, адамо шена деллачун баркалла ца олуш хӀаллакдеш долчу хӀуманах самукъа а доккхуш. Масала, наркомано тухуш ма бу, яъни шен рицкъа ду цо, зуламхочо хьа а оьций, Дала шена делла долуш, Далла баркалла ца олуш хӀума ю цо, яъни Дала шена делла долуш долу рицкъ исраф деш хӀаллакдо цо, ниӀмат оьцуш ма ву иза, шен сакхоьруш ву, шен дика хеташ ву иза, наӀмат олу цунах. НиӀмат аьлчи, Дала луш долчу хӀуманах пайда эцар, ирс эцар, иза нийса новкъа хьовзадарца, иза ниӀмат ду иза. Иза хӀокхахь Дала: «ولأتم نعمتي عليكم», ас шуна шен ниӀмат далархьама, яъни уьш исраф дийр долуш бац, кхана делла долуш долу ниӀмат. ХӀун ду адамо ниӀмат оьцуш долу? Шахьар цаьрга дӀаялар ду, куьйга кӀел церан яийтар ду, динехь цаьрга кхочуш долу хазахетарш ду, церан дин дузар, дог цӀандар, яъни, وما إلى ذلك, ниӀмат ду иза. Амма наӀмат аьлчи, иза التنعم من غير شكر, баркалла алар доцуш ирс эцар ду, яъни, ши дегӀан там хилар ду, Далла баркалла ца олуш, хӀунда аьлча далил хӀун ду, АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: «ونعمة كانوا فيها فاكهين». Цаьргахь дара ниӀмат, оцу чохь уьш кхаьччаш болуш, яъни мушрикаш хьахийначу меттехь. Ша царна чохь наӀмат деллера, яъни ирс эцар, дуьнен чу сакъерар, самукъадалар деллера, царна чохь кхаьччаш бара уьш цул тӀаьхьа. Ша уьш хӀаллакбира аьлла. Ша хӀаллакбинчу къомех хьахийначу хенахь Дала نعمة аьлла. Юха. НаӀмат бохуш дерг, ниӀмат бохуш дерг билгалдели вай. ХӀокхахь Дала: «ولأتم نعمتي عليكم», аларца хаьа вайна, ниӀмат дузур долуш дуй Дала. ХӀокхара Далла баркалла олуш шайна деллачу ниӀматан. Изан кхузахь фаркъ хӀун ю тӀаккха? ТаӀаруд-м ца хуьлу. Ал-Маида сурат тӀехь: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Иза фатхь баӀдал фатхь хилла ма ду иза, Макка яьккхинчул тӀаьхьа. Хьаджатул вадаӀ элча дӀакхалхале, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хенахь аьлла ма ду Дала, уггар дин уже тӀаьххьара кхочушдинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа масех бутт баьлча элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхина. Халас, яъни, интахал калам, бусалба дин дуьзна даьлла, цхьаммо тӀетоха дезаш, кечдан дезаш, цхьа иза доцуш, АллахӀ Дала ниӀматаш хьалдуьзна шен. ХӀокхахь «لأتم نعمتي عليكم» боху. ВовгӀа тӀаьххьара дисина аяташкахь: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي». Тахана дуьзна ваьлла шайн ниӀматаш, дуьзна, кхочушдина. Изанна цуьнгахь таӀаруд хир ю я яц? ХӀокхахь дерг «ولأتم نعمتي» аьлча, мудариӀ далийна, истимрар, яъни ниӀмат хуьлуш хьадогӀуш ду, хӀинца вахью шолгӀа шарахь байхӀар ца хилча, яъни кхин бархӀ шо ма ду кхеран, дуй, бусалба дин хьалдуза дезаш. Изан хӀокхахь «ولأتم نعمتي» аьлча, хӀижри долчу шолгӀачу шарахь доьссина хӀара долу дела, кхузахь Дала хӀинца и дузуш ву ниӀмат лур долуш ду царна, мудариӀ ма далийна цигахь. Амма догӀахь, тӀаьххьара ша дуьзна ваьллачу хенахь Дала, кхочушдина ваьлча, «وأتممت عليكم نعمتي». ХӀокхахь «لأتم نعمتي» боху, догӀахь «وأتممت», мудариӀ, мади. Фаркъ ю цигахь, юй? ХӀокхахь Дала къилба хийцинчу хенахь, дуьххьара насх динчу хенахь, Къуръан чу дуьххьарлера насх шариӀатехь гайтча вайна Дала: «لأتم نعمتي عليكم», ша шун ниӀматаш хьалдузархьама, истимрар ю цигахь, хӀинца и ниӀматаш хьалдузуш ду, амма догӀахь ахир, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхале беттанаш хьалха, хӀокхахь «أتممت عليكم نعمتي», хӀинца дуьзна даьлла шун ниӀмат. ХӀокхахь иза «لأتم نعمتي» аьлчи, кхузахь шариӀа хас долуш истикъбалу къибла долчунгахь оцу хӀуманна далийна, амма «أتممت عليكم نعمتي» аьлла мадингахь мед фиӀлу Дала лелийчи, итмамул Ӏам ду и фи кулли шариӀа, дерриг шариӀат дузар ду юхуш. ХӀокхахь хас йолуш йолу цхьа Ӏамал ю, яъни Макка хьаяккхар, кхидолу белхаш цуьнан тӀедогӀуш. Юха хӀокху шина аятана ахь жамӀ дичи, сигӀатул мудариӀ «أتم» бохуш дерг а, догахь мади «أتممت» дала дара, цо тӀенисдо вайна, «أتممت» аьлчи кхочушдина ваьлла ша аьлла, цо дӀадахана. ФиӀл дӀаяханчу ханна ма лелийна Дала: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي». Ша хӀинца дуьзна шуна ниӀмат ша. Яъни медангахь лелийча хӀун хаьа, всё, халас, чекхдаьлла, интахӀал калам, хӀунда аьлча истимрар яц цигахь, сецна иза. ХӀунда аьлча мадангахь олуш долу хӀумано сабт чӀогӀа еш ма ю, хӀунда аьлча дӀадахана даьлла иза, кхочушдина даьлла иза, кхин дуза дезаш дац иза. ХӀунда аьлча аято ша хьан ма гойту, АллахӀ Дала шен шарӀ дерриг дуьзний, хӀокху цхьаболу нах хуьлу, даже телевизор чохь ваха ховш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазоташ деш, дин кхайкхош, кхачо бусалба дин дуьзна кхиъна вац, цул тӀаьхьа тӀаккха иштта дуьзна, дуьзна, цхьаъ хьавогӀуш, важа хьавогӀуш, яъни цара иштта хьал дуьзна, хӀун дуьзна? «اليوم أكملت لكم دينكم». ХӀалил камал, яъни хӀума камал бохуш, кхоччуш хилар ду, и дуьзна далар. Цо чекхдаьллачул тӀаьхьа олуш ма ду камал. Изан цигахь Дала хӀокхахь «ولأتم نعمتي عليكم» санна эццахь мудариӀ форма лелийнехь, тӀаккха хир дара иза. Цо кхетор дара вай, что истимрар ю цигахь. Кхечо дуза мегар дуй иза, дуза дезаш дуй иза. ХӀокхахь хаа ма гӀайта: «ولأتم نعمتي عليكم». Сайн ниӀматаш ас шуна хьалдузархьама, оцу аяте хьаьвсича мужаррад, тӀаккха мудариӀ хилча истимрар ма ю, хӀинца и ниӀматаш дузуш ду, тӀаккха оцунах кхета мегар дара, къематде Далла дин кхин усовершенствовать деш, кечдеш, тадеш, латто дезаш хир дара и дин. Амма мадингахь Дала даличи: «أتممت عليكم نعمتي». Кхочушдина даьлла шуна ша ниӀмат. Мадингахь хӀунда далийна? Хьо кхидӀа тӀе ца кхийсий, чекхдаьлла ду иза боху, дӀадаха иза. Яъни шариӀат дерриг дуьзна ша. «وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Цу дийнахь дуьзна, яъни бусалба дин дерриг дуьнен тӀехь даьржина ца хилла, эцуьнца ялош ю цара шубхат, яъни эццахь йолуш йолу Макки, Мадинатти, оцу Хьиджаз, оцу гондахь дерриг бай бусалба дин дацара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхачу хенахь. Иза кхидӀа дуза дезаш, дуьнене даржа дезаш дара иза. ХӀан-хӀа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш 23 шарахь. АллахӀ Дала хӀора мовкъехь шен доцца а дуьсуш, Къуръан дуьсуш, суннаташ царна уьш кхета а беш, и ниӀмат Дала дуьзира шен, иза на асхьабаш, и полностью, и ша мел долу дин камилан кхоччуш оцу асхьабашка Ӏама а дайтина Дала шен элчан юкъарца. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа оцу асхьабаша дӀахӀоттийна дин дуьнен тӀехь дӀакхарчалуш, дӀадаржош. Пайхамар Ӏамийнера хӀума муха дан деза царна, муха даржо деза. «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Иза хӀокхахь вайна хӀун гойту цо, «ولأتم نعمتي عليكم», ша шун ниӀматаш дузархьама аьлча, кхузахь мудариӀца далийна Дала, хӀунда и ниӀматаш дузуш, дузуш, дузуш хьадогӀуш хан йолу дела, истимрар цигахь йолу дела. Амма Дала ша дин дуьзна ваьллачу хенахь, «أتممت عليكم نعمتي», мадингахь далийна, ша кхочушдина ваьллера шуна шен ниӀмат. Яъни дуьзна шуна шун ислам ниӀмат ша. Юха: «ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون». Шу хила а хила тӀаккха нислур ду ша. «كما أرسلنا فيكم رسولا منكم». Юха боху Дала, субхьана. «كما أرسلنا», هذا متعلق بأتم бохучу таӀаллукъ ду хӀара боху Суютичо, рахьимахуллахӀ. Яъни, «لأتم نعمتي عليكم» аьлчи, сайн ниӀмат шуна дузархьама бохучунах таӀаллукъ хилчи, «كما أرسلنا», ша шух ма ваийтара, ай, «ولأتم نعمتي عليكم كما أرسلنا» аьлча санна хуьлу хӀара дӀа. Ша шуна шен ниӀматаш дуза а дузу, муха, ша ваийтарчу элца, «أتمها إتماما كإتمامها بإرسالنا فيكم رسولا منكم محمدا صلى الله عليه وسلم». Шух волуш пайхамар ша ваийтарца цхьаьна ниӀмат хилар гойту цо цуьнгахь юха. ХӀунда? ХӀун ниӀматаш дара уьш? ХӀара диъ олу ниӀмат ду Дала умматан делла долчу ниӀматех. ХӀун дара иштта? ДӀо юьххьера тахана вай дӀайолийна дарсехь юьххьера ма-далла хӀинца: «لئلا يكون للناس عليكم حجة» дарий, нахана шуна хьуджат ца хилийта, цхьаъ ниӀмат ду юха. ШолгӀа: «ولأتم نعمتي عليكم», яъни шуна тӀехь ша ниӀматаш хьалдузархьама аьлла, шолгӀа ниӀмат дуй царна, фатхь хирг хилар, толам хирг хилар, иза башара хилар, шолгӀа ниӀмат ду иза. КхоалгӀа ниӀмат Дала делларг хӀун дара бусулбачу нахана: «ولعلكم تهتدون», шу нисдалархьама, нийса новкъа тӀехь шу хилархьама, нисвалар, уггар даккхийчу ниӀмат ду иза, алхьамдулиллахӀ, стаг нийса новкъа тӀехь хилар. КхозлагӀа дерг и дара, шу нисдалархьама. ДоьалгӀаниг ниӀмат хӀун ду бусулбачу нахана Дала делларг? «كما أرسلنا فيكم رسولا», шуна юкъахь ша элча ма ваийтара, «منكم», шух волуш. «يتلو عليكم آياتنا», шуна шен аяташ доьшуш. АллахӀ Дала диссийна долу аяташ шуна доьшуш, ай Къуръан, Къуръан. «ويزكيكم», шу цӀандеш, «أي يطهركم من الشرك، من دنس الشرك». Яъни ширках шу цӀандеш ваийтина элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ويعلمكم الكتاب», шуна жайна Ӏама а деш, «وهو القرآن الكريم». Сийлахь хир долу лераме Къуръан ду иза. «والحكمة», хьикмат а, «وهي ما فيه من الأحكام», цу чохь долу хьукманаш ду уьш, боху СуютӀичо, рахьимахуллахӀ. Делахь вай хьалха хьахийра иза, даимна Къуръан, китаб хьахийначу меттехь Къуръан чохь, китаб аьлча, цу тӀехьа хьикмат аьлла дагӀахь, «كما وضح ذلك الشافعي رحمه الله», ШафиӀис и ма-аллара, Къуръан чохь китаб деана, цу уллехь хьикмат бохуш дерг дагӀахь, «الحكمة يراد بها أي السنة». Суннат бохург ду, Къуръан, суннат. Иза ноккхахьа хьикмат бохург цхьаболчара аьлла, и ахькамаш ду цу чохь дерш аьлла, СуютӀичо боху иза, рахьимахуллахӀ. Амма дукхахболу Ӏеламчу наха, «باتفاق السلف», яъни салаф хьалха хилла болу Ӏеламчу наха иттифакъан цара аьлларг хӀун ду? Аяташкахьа китаб макърун деанахь, яъни къарина тӀенисвеш, «بالحكمة», царна, яъни «مقرونا بالحكمة». «إذا جاء الكلام في القرآن», яъни китаб бохуш Къуръан чохь цхьа хӀума деачи, «مقرونا بالحكمة» аьлла вайн дагӀахьа, «على هذه الأمة المعافاة، فلا بد من تفسير الحكمة بأنها سنة النبي صلى الله عليه وسلم». И суннат ду ца аьлчи, нис ца ло иза боху, и ца аьлча ца долу иза, «وهذا باتفاق من السلف». Салафашийн иттифакъ ю цу тӀехь. Иштта, «كما قال الشافعي رحمه الله», ШафиӀичо и ала ма-аллара шен цхьана дашехь, АллахӀ Дала Къуръан чохь китаб аьллачу меттехь цу тӀехьа хьикмат аьлла хьадагӀахь, цигахь лууш дерг даимна сунна бохуш долу маьӀна ду. Изанна АллахӀ Дала шуна ша беркат деш ваийтина, элча шух волуш, «ويزكيكم», шу цӀандеш ширках, «ويعلمكم الكتاب», шуна жайна Ӏама деш, дӀогахьа ма элла: «يتلو عليكم آياتنا ويعلمكم الكتاب», юха хьахий. ТӀаккха хӀокхахь и хӀун ду боху цхьаболчара: «يتلو عليكم آياتنا», шуна аяташ доьшуш ма ву иза, дешарний, Ӏамадарний юкъахь фаркъ юй хаийтина вайн Дала. ХӀунда аьлча: «يتلو عليكم آياتنا», шуна аяташ доьшуш аьлча. Аят дешар ша цхьа хӀума ду, «ويعلمكم الكتاب», шуна китаб Ӏамадар иза кхин хӀума ду, иза тафсир. Къуръан дӀадешар цхьа хӀума ду, цунах цхьадолу хӀуманаш царна ишкал хилла ца кхетчи, «يعلمكم الكتاب», и китаб Ӏамадо цо, «والحكمة», суннат царна, хьадисаш царна, асар царна, тафсир дар, Къуръанна цунах кхета Ӏамадар ду иза. ХӀунда аьлча Къуръан тӀе а дешна, цара дагахь Ӏамош ма хилла, сахьабаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, дӀадоьшуш, доьссина аят. Асхьабаш и дагахь Ӏамадош, цунах пайда оьцу, цара коьрта чохь латтадо иза. Амма таӀлим, яъни, дагахь латтадар шай, и Ӏамадар شيء آخر. Цунах хетар. ХӀунда аьлча, нагахь «يتلو عليكم آياتنا» бохург, «ويعلمكم الكتاب», китаб, аяташ шен цхьана маьӀна ма ду. Изан дӀогахьа «يتلو عليكم آياتنا», шен аяташ шуна деша а доьшуш, шуна Къуръан дагахь Ӏамош верг ву иза, амма сани дерг хӀун ду: «ويعلمكم الكتاب والحكمة». И Къуръан шуна Ӏама а деш, яъни и Къуръано бохуш дерг хӀун ду, «والحكمة», الحكمة хьадалий цигахь, яъни أي السنة, суннат шуна Ӏама а деш, суннатца билгал а деш, оцу Къуръан чохь лууш дерг. АллахӀ Дала Къуръан чохь шуна ламаз хан хенаш тоьхна, ламаз дина ша аьлла. Изан ламаз дарна шен хан юй хаийтина Къуръан чохь. Ламаз маса рукн ю, маса ракаӀат ду, цу тӀехь Фатихьат дешар, къилбехьа дӀа а вирзина, дӀадоьхкуш куьйгаш айбар, рукуӀ дар, сужуд дар. Оцу ламазах цхьа а хӀума кхидӀа Къуръан чу аьлла ма дац, даций? Ал-хьикмат ца хилчи, тӀаккха и муха дан деза хуур дацара вайн ламаз. إذن ويعلمكم الكتاب والحكمة. Къуръан шуна Ӏамос, والحكمة أي السنة. Суннат царна шуна Къуръан билгалдеш, тафсир деш. Юха, ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Шуна Ӏама деш, шуна хьалха ца хууш хилларг. ويعلمكم, шуна Ӏамош ву айтина ву и аьлча, ما لم تكونوا تعلمون, шуна хьалха хууш хилла доцуш долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча царна хьалха хууш дацара дин белхаш, Ӏибадат муха дан деза, элча вогӀучу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана сахьабичун ду хьалха сиратехь дийцира вай, кхоъ вара уьш, кхо стаг Маккахь ара иккхина, АллахӀан Ӏибадат дан, АллахӀа бохуш долу дин, цӀена дин лахархьама арабевлла бара уьш, царах цхьаъ Варакъат бин Навфал вара, Хадижат, радияллаху Ӏанха, цуьнан девешин кӀант, элча дуьххьара, Ӏалайхиссалам, тӀевахана ву иза. ШолгӀа верг СаӀид да вара, кхозлагӀа кхин цхьаъ вара, уьш кхо стаг. Маккахьа ойла йина, цара лелош долу жӀаршна Ӏибадат дар, ширкаш, уьш шадерриге харц дина, царах бараат дина, царах дӀа а цӀанбелла, нийса долу дин лоьхуш арабевлла, Шем вахана цӀа вогӀуш, да, Шемара цӀа вогӀучохь ма велира, СаӀид да велира, Шемара цӀа вогӀуш волуша, яъни, кӀел вайна цхьана тӀекхетта вийра иза цигахь, Шем ваханчу хенахь цхьана рахӀибо, яъни, цуьнга аьллера, шу долчу мехкашкахь гучувала везаш цхьа пайхамар ву бакъонца, цо хьоьхур ду шуна Ӏибадат муха дан деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вон волу хан ма ю, делахь цуьнан пайхамаралла доссале хан ю. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, гучувалале ша цӀа вогӀуш волчу новкъахь вийра и стаг. Амма Варакъат бин Навфал къена воккха вара, насрани, иза дин гӀоле хетта, и дин лаьцна вара иза. Амма элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь цо кхаъ баккхар бахьана долуш, элчано, Ӏалайхиссалам, шен цхьана хьадисехь ма-аллара, ялсамани чохь гинера шена иза Варакъат. Иштта, масех стаг вара Маккахь вари, оцу СаӀид дас муха алара, ши куьг хьала а бина, я АллахӀ, олий, велхара-кх иза. Шена ца хаьа хьуна Ӏибадат муха дан деза. Шена цхьанне кепара хьо реза ву, хьо реза волуш долу Ӏибадат ца девза, я АллахӀ. Ахь хьайн пайхамар ваийтахьара, ша дийр дара-кх Ӏибадат, хьо реза ма ву. Делахь хаам ца хаьа шена иза хӀун дан деза, олий, дӀавоьдура-кх и новкъахь. Ца хаьара цунна Ӏибадат дан. Иза адамо шега-шегара юкъадохуш дац Ӏибадат, хьуна луъу-луъург ахь юкъа а даьхна, Дела реза ван гӀерта бахарх, яъни, оцу хӀуманца реза хуьлуш вац иза. Яъни, рухбания до насара динехь рахӀибаш юкъа муха бевлла? Цара юкъабаьхна, Дала Къуръан чу ма аьлла, ша царна реза воций, рахбания юкъаяьккхира цара, من عند أنفسهم, шаьш шайгара юкъаяьккхинера цара, АллахӀера нийсо йоцуш, ابتدعوها, яъни бидӀат, яъни шайгара юкъадаьккхина Ӏибадаташ дара церан, АллахӀа шена оьшуш дацара церан Ӏибадат. Яъни АллахӀ реза ван гӀерташ дина ма ду цара, монашеский жизнь, зуда ца ялаяр, кхин ца дар, кхин ца хӀумаш, белхаш хийра бийлар, ихласан арабевлла Ӏибадат деш бу, Ӏилма доцуш, я Дала де аьлла доцуш, АллахӀна оьшуш дацара Ӏибадат. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтарехь, «يتلو عليكم آياتنا», ниӀматаш уггар даккхийнаш хӀун ду, аяташ дешар, Ӏамадар, «ويزكيكم من الشرك», яъни ширках, «يطهركم», шу цӀандар, «ويعلمكم الكتاب», Къуръанах кхета Ӏамадар, «والحكمة», хьикмат. И хьикмат ца хилча, тӀаккха Къуръанах кхета хуур ма дацара асхьабашна, масала, элчано, Ӏалайхиссалам, тафсир деш ца хилча, цо дуьйцуш ца хилча, цо кхетош ца хилча, Къуръан чохь, масала, марханаш кхаба аьлла ду, закат ло аьлла ду, хьаьж де аьлла ду, ламаз де аьлла ду, но цуьллах кхидӀа цхьаллиг цхьа хӀума хьахийна дац, муха дан деза иза. Марха кхабар, Ӏуьйранна, суьйранна, яа мегар, ца мегар, маха тоха мегар. Яъни, суннатехь вайна хьадаьхкина долуш долу цу гонда, я закат, масала, хьахийча, нисаб хӀун ду цуьнан, хьаьнгара догӀу иза, хьаьнгара ца догӀу и, цуьнан барам мел бу, шо хьовсучу, хӀара хилча, и ша мел долуш долу диккхача суннатехь хьадийцина ма ду вайна. Яъни, цхьаболу нах бу вай заман Къуръан йоцуш волуш. Къуръанца вай Ӏамал йийр яц, суннат цхьаъ, хьадис цхьа хӀума признать деш дац. Да, Къуръан чохь Ӏамал йийр ю, Къуръан ду тхан. НаӀам, Къуръан массеран ма ду хьалха делахь, «يعلمكم الكتاب والحكمة». Дала Къуръан чу бохучуьнца бохуш бац уьш, шаьш Къуръан йоцуш ду, Къуръан лардеш ду, Къуръан чохь цуьнца Ӏамал йийр ю. Оцу Къуръанан в то же время Къуръанан уггар дуьхьал берш бу уьш, хӀунда Къуръан чохь АллахӀ Дала цаьрга боху дера: «يتلو عليكم آياتنا», шен аяташ, наӀам, долуш ма ду, Къуръан долуш ду шуна, дешна шуна. И всё, что ли? ХӀан-хӀа. «ويعلمكم الكتاب والحكمة». أي كتاب والسنة. Къуръан, суннат шуна Ӏамош, элча ваийтина шуна. Иза и хьикмат, суннат, Ца хилчи, яъни, оцу Къуръанийунаш бу бохучара ламаз хӀунда до тӀаккха, ламаз муха дан деза, мичахь ду Къуръан чохь? РакаӀат маса ду, я пхи ламаз, я муьлхачу хенашкахь дуьйцуш. Цхьанна метте Къуръан чу аьлла иза? Цхьанна метте Къуръан чохь рукуӀ муха дан деза, сужуд муха дан деза, цу юкъахь атта хьегна дешар, цу юкъахь ламаз рукнаш йийциний вай Къуръан чу? Ца йийцина. Закат дӀалучу хенахь тӀаккха цара закат муха лур ду, хьанна лур ду? Яъни, нисаб хӀун ду цуьнан? Стенах дала дезаш ду, стенах дала дезаш дац и закат? Муха хуур ду царна суннат чу ца хьаьвсича, хьикмат чу ца хьаьвсича? Изанна в то же время шаьш Къуръанийунаш ду бохуш, оцу Къуръанан дуьхьал болчара хӀуьйту, نسأل الله العفو والعافية. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون, шуна хууш хилла доцуш долу хӀума Ӏамо шух элча ваийтина ша боху Дала. فاذكروني أذكركم, ша хьахаве аша боху Дала. Яъни, اذكروني بالصلاة والتسبيح وغيره. Тасбихь дарца, ламаз дарца хьахаве аша ша аьлла. Эццахь боху Суюти рахьимахуллах. أي فاذكروني أذكركم, аша хьахаве ша, ша шу хьахор ду аьлла Дала. أي أذكركم, яъни أجازيكم, шуна бекхам бийр бу аьлла. Кхузахь, فاذكروني, Дала ша хьахаве боху, أذكركم, шу хьахор ду ша, أي أجازيكم, шуна бекхам бийр бу ша, ша хьахийначуьнца. КхидӀа боху Суюти рахьимахуллах, وفي الحديث القدسي, хьадеана, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара дийцина. قال, цо аьлла: من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي, Дала аьлла иза. من ذكرني, со хьахийнарг, في نفسه, ша шен дегӀахь, ша Ӏаччохь, ша волчохь, ذكرته في نفسي, ша волчохь Дала ша хьахор ву иза аьлла. ومن ذكرني, ша со хьахийнарг, في ملأ, цхьана тобанехь, ذكرته, ас и хьахор ву, في ملأ خير من ملئه, цо хьахийна йолчу цуьнан тобанал гӀоле йолчу тобанехь аьлла. Иза متفق عليه, Бухари, Муслим чохь деана ду хьадис. Иза кхузахь лууш дерг: اذكروني أذكركم, аша хьахаве ша, ша шу хьахор ду. أي أجازيكم, шу хьехор ду боху маьӀна ду. Масала, ахь хьо волчохь АллахӀ хьахийча хьуна, АллахӀ дагавеача хьо, АллахӀан, масала, вилхича хьо, Ӏуьйкъана гӀаьттина цхьанне ца гучохь хьо, АллахӀца висинчу хенахь, хьайн АллахӀан сужуд деш, воьлхуш, аша Деле доьхуш, къинхетам боьхуш хьайна, тӀаккха хьо висинчохь ахь Дела хьахийчи, ذكرته في نفسي, ма боху Дала, ша ша волчохь, АллахӀ ша волчохь хьо хьахор ву ша. Иза бохург ду, АллахӀ шена гуш ву хьуна, ша бийр бу хьуна хьан бекхам. Яъни АллахӀ ша бийр болуш бу хьуна, шена гуш ву хьуна, шена хууш ду ахь, хьо волчу хенахь ша хьахор. Иза ша хьуна вуно дика бекхам бийр бу цунах. أي في ملأ, хьахийна ахь тобанехь. في ملأ خير من ملئه, цуьнан тобанал дикачу тобанехь хьахор ву ша боху Дала. Иза ахь лаьттахь адамашца, бусалбанах вовшахкхетта зикрахь, яъни Дела хьахочу меттехь, حلقات الذكر ву и Дела хьахор, Ӏилма Ӏамадар хӀара ю-кх, масала, Дела хьахош йолу меттиг, Къуръан дуьйцуш йолу меттиг, дин дуьйцуш йолу меттиг, рузбанахь, хутбанахь, яъни мажмуӀа царна вахьа. БидӀа хӀуманаш доцуш, чисто Дела хьахор вовшахкхетта ду вай, Дела вийца, Дела хьахо. Масала, эцу меттехь вовшахкхетта болу бусалба нах Дела хьахочу меттехь, оцу тобанал дика йолу тоба, яъни маликашийн тоба ю-кх иза, стигалахь долу, цӀена хир долу, цкъа а Далла Ӏеса хуьлуш долу, Далла муьтӀахь долу маликаш, царна гергахь хьахор ву бохург ду АллахӀ Дала. Цаьрга дӀавозвойтур ву. АллахӀ Дала оцу маликашна хоуьйтур ду, и шен лай вуй. Вайн цхьана хьадисехь кхечу хьадисо тӀе муха нисдина? АллахӀана шен лай дукха везачи, Дала Жабраил малике олу: «Я Жабраил, и хьенех шена дукха веза». Лаьттахь йолу муьлххачу тобанал гӀоле тоба ю иза, Жабраила хаьара. Жабраил дагӀа доьду йора, хӀей стигаланаш тӀехь мел долу маликаш дӀакхайкхадо, АллахӀана хьенех дукха веза шуна олу. Оцу стигалахь мел долу маликаш лаьтта дуьсуш ду, лайшийн Ӏамалш дӀаяхьа. Лайшийн Ӏамалш хьалаэцна доьлхуш ду, маликаш охьа хьалалийраш ду кху лаьтта. Иза лакхара стигалара охьадуьсуш долу маликаш, лахара хьаладогӀуш долу маликашка олу АллахӀана дукха веза лай. Охьадуьсуш долу маликашна хаьа, и АллахӀан лай дукха веза цаьрга аьлла дара и Жабраил. Кху лаьтта охьадуьсу, хиш мел дуьйлучу меттигашкахь цара хьехадо иза. Иза лаьттахь мел долчу халкъашна АллахӀ Дала дика болуш волу ша реза волу лайшна дӀахоуьйту и стаг шена везар, нур ло цунна Дала. Амма АллахӀана Далла ца везачу стагана, نسأل الله العفو والعافية. Дала Жабраил малике олу: «Я Жибрил, и хьенех шена ца веза», олий. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, стигланаш тӀехь мел болчаьрга АллахӀана фулан ца веза олу. Стигалахь мел долу маликаш лаьтта дуьсучаьрга лаьттахь цара баьржадо АллахӀана фулан ца веза аьлла, АллахӀана шен халкъаш чохь ца везаш хуьлу и стаг. Алла лардойла цунах. Иштта волуш волу стаг, яъни, хусранун мубин ю цуьнан, билггал дакъазавалар ду. Оцу меттехь дика хӀуманца хьо хьахийча ахь Дала, «Фазкуруни азкуркум», аш ша хьахаве, ша шун хьахор ду. ДогӀу хьадис къудси тӀехь: «Ман закарани фи нафсихи, закартуху фи нафси». Ша Ӏаччахь стаг ша хьахавахь, ша волччохь Дала ша и хьахор ву, яъни, шена и гур ву, ша цунна ша бийр бу цунна бекхам, шена Аллахьан байцахь цунна бийр болу ша бекхам, субхьана. Амма ахь цхьана тобанехь Аллахь хьахийчи, оцу тобанехь ахь хьахийна йолуш йолу тобанал гӀоле йолчу тобанан маликашна Дала дӀахоуьйту шена везар, и хьахавар. Тахана муьлхха стага, шен цхьа хьаькамо, цхьа дуьнен тӀехь, шераш, вай ма дац муьлххачу паччахьна делларг, миллион шарахь цхьа а ма ца вехь хӀокху дуьнен тӀехь. ТӀаккха паччахьалла луш дерг, иза шен дахарехь вийшахьана валлалц хуьлуш ма дац, цхьа промежуток хуьлу. Иза меттехь цхьана хенан чохь куьйгалла, урхалла делла волуш волу стаг ша хьахийчи, стаг воккхавеш, и стаг паччахьалла дӀаваьлчи, и велла ваьлчи, вийна ваьлчи, цуьнгара паччахьалла дохийна даьлчи, я ша ваьлчи, башха дац. И стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа тӀаккха дага а йогӀуш музкираташ хуьлу, цунна хуьлу и тӀе хьенийн дийца а дуьйцуш, иштта хьенехан вевзаш вара со, цо иштта чӀогӀа дош олий, ша волчу дуьйцуш, рен такмуьйлуш дӀаваьлча, ма Ӏийша бохуш, яъни цхьа хӀума хилча, яъни цуьнца дерг хьеха а деш, нах куралла еш гина-кх вайна, яъни атталла даже оцу нахана дуьненна вевзаш волу стаго шена тоьхнехь даже, шеца мостагӀалла лелийнехь цхьана цунах цхьа хӀума дуьйцуш лела адамаш. Амма муха хир ду бусалба стеган хьал, ахь хьо волчохь хьахийчи, и дерриг хӀума шен долахь волуш волу Аллах ша хьахор ву, яъни Аллахьна вевзаш ву. Аллахьна стаг вовзаре санна, яъни цул доккха хӀун хир ду дуьнен тӀехь. Иза нах цхьана тобанца вахийна хьахийчахь, цул доккха хӀун хир ду Аллах шен стигланашкахь долу маликашка дӀааьлча хьо шена веза аьлла. Иза зикр бохуш долу хӀума, Дела хьахор бохуш долу хӀума, иза доккха хӀума ду иза адаман. Ва Ӏуьйранна, суьйранна зикраш деш, Ӏуьйранна деш долу зикр я Хьиснул Муслим, масала, цу тӀехь шорта доӀаш ду, вайн зикр ма ду. Ахь зикр дичи, хьо волчохь, ахь хьайн Аллах хьахийчи, хьо дуьнен тӀехь кӀезиг долуш долу хӀуманаш, кӀезиг болчу наха, яъни адамашна дуьненна хьалха бовзар аьлла, церан карахь цхьа хан чохь куьйгалла хилла дера аьлла, цара хьо хьахийчи воккхавеш волу бусалба стеган хьал муха хила деза, Аллахьна вевзаш хилча, Аллах Дала и везахь, Аллах Дала шен маликаш и дӀакхайкхийнехь, и шен лай ву шуна, шуна дукха везаш лай аьлла. Ай, Делан лай ма ву иза, Дела хьахош волу, Дела дагавогӀуш волу, Дела дагахь лаьтташ волу. СубхьаналлахӀ, доккха мансаб, доккха дозалла, уггар хаза хир долуш долу дика хӀума ду и лайна, Аллах Далла и вовзар. Яъни вовзар массо а ма вевза Аллахьна, кафир вевза, мушрик вевза, боьханиг вевза, маньяк вевза. ХӀора а вевзаш ма ву Аллахьна. Цхьана секундан бӀаьрганегӀар туху сахьтана Аллахьна хьалха дӀаволуш вац цхьа. Делахь кхузахь вай догӀу хьалха ма-аллара, маӀият хас ю иза. Дала къастош долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча: «Фазкуруни азкуркум». Аша хьахаве ша, ша хьахор ду шу. «Вашкуру ли, ай ниӀмати биттаӀати», ша шайна делла долчу ниӀматана баркалла алаш, боху Дала. «Вашкуру ли», шена шукур де, «ва ла такфуруни», керстанал ма де шеца. Ай, яъни билмаӀсияти, Ӏеса хиларца кхузахь бохург ду, керстанал ма де. Догахь зикр деш болчу нахе бохуш ма ду и Дала, шукур олуш болчу нахе: «Вашкуру ли», аша баркалла ала, «ва ла такфуруни», шен ниӀматаш харц ма де. Ша шайна делла долуш долу ниӀматаш зе ма дай. Ша шайна елла йолуш йолу могушалла, ша шайна елла йолуш долу Ӏилма, ша шайна делла болуш болу кхетам, Дала ниӀмат бохуш хьуна мел делла долуш долу хӀума, «ниӀмати биттаӀати» ма эли Суютичо, рахьимахуллахӀ. Иза ниӀмат вай хӀун элира, Дала стагана ирс эца луш долу хӀума ду иза, зе ца дайар, Делан некъара хьовзавар, Далла баркалла алар. Муьлхха хӀума ахьа, «вашкуру ли», Дала шена баркалла ала боху, «ва ла ин шакартум», яъни, «ла ин шакартум ла азиданнакум». Аша баркалла алахь, ша кхин сов доккхур ду ма боху ниӀматаш. АллахӀа шорта ма ду хьуна дала ниӀматаш. Уьш кхачийна, уьш хьуна дала доцуш ма вац АллахӀ, шен-шен хьесапехь хьо зуьйш ву. Ахь ша хьехош мел ву АллахӀ Дала, ахь шена делла долчу хӀуманна ахь баркалла олуш хьо мел ву, ша и ниӀмат кхин сов доккхур ду боху. Ризкъ деллехь хьайна. Хьайн ризкъ ма делла АллахӀана, сужуд до ахь, суннат ламаз до ахь, Далла хастам бо ахь, хьайн доьзалхо велча, хьайн деза зуда елча, хьайн дезаш долу цхьа дика хӀума, муьлхха хӀума, ай, ниӀмат бохуш долу хӀума хьайна Дала делча, ахь Далла баркалла олу, «ла азиданнакум», Дала ша кхин сов доккхур ду шуна боху, шен ниӀмат шу. Аша шена баркалла алахь, ша сов доккхур ду шуна. Амма бусулба волуш, Дела цхьаъ веш волу стаг, цхьайолу хенашкахь ахь Далла баркалла ала хьайна делла ниӀматан дицделча, Дала хьайна делла долуш долу ниӀматаш ахь баркалла олуш ца хилча, хастам беш ца хилча, вицлой, вуьсу хьо, я кхин хуьлу хьуна, яъни хьуна хьайна дуй ца хууш, даккхий къинош хуьлу ахь, айхьа даккхийчу къинойх ларлуш ву со, маза зина деш вац, хӀара деш вац, вочу мотт тухуш вац со, нах бойуш вац. Яъни даккхий долуш долу къинойх хера ву хьо, делахь хьуна хьайна хаа ца хууш, даккхий къинош хуьлу стаге. Цхьанна гӀуллакх доцуш тӀаьхьаш лийна хуьлу, кхин хуьлу. И санна долуш долу къинош ахь царах тоба деш ца хилча, къематдийнахь хьуна бале девр долуш, хьо жоьжахати вига кхерам болу даккхий къинош ма ду уьш. И санна долуш долчу хӀуманашна ахь баркалла ца аьлла долуш долу хӀума, хьуна хьайна тоба дан дицделла долуш долу, я дохко ца вуьлуш долу, я хьайн къинош, царах хьо цӀанвархьама, АллахӀа дуьнен чохь хьуна я цамгарш тухур ю ша, я хьоьга цхьа бала кхочуьйтур бу ша, цхьа хало кхочур ю хьоьга, кӀохцал, Ӏоттал хӀума хьакхалур дац, ма элира Элчано, Ӏалайхиссалам, шен умматах стаге, оццул долуш долу лазаро цуьнгахь долуш долу вон дӀадаьккхиний бай. Иза цуьнан стаг велчахь, цуьнан цхьа меже яьккхичахь, я цо цхьа хӀума лазийра хилчахь, я цуьнан цхьа боккха бохам хилчахь, цуьнга цхьа цамгар кхаьччахь оцу стаге, в то же время АллахӀ Дала къинхетам бу цунна тӀебоьттинарг, цуьнгахь долуш долу къинош Дала цӀена дӀадохуш, цуьнгара оьцуш ду и дегӀ, яъни АллахӀ жоьжахати ца вахийта кӀелхьарвоккхуш ву и шен лай. ХӀунда аьлча къематдийнахь хӀора долу диттера охьадоьжна меца тӀе гӀане хоттур долуш хилча, оццул долуш долу кӀеззиг хӀума хоттур долуш, мел долу хӀума хьадалор долуш ду къематдийнахь. Иза адаме, цо дина долуш долу къинош, цо дина долуш долу даккхий хӀумаш хьуна хьайна гергахь даккхий ца хетта хила мега, я хьуна дицделла къинош хила мега иза, я ахь царах тоба даза хила мега иза. И хӀуманаш Дала цамгарца хила, халонца хила, кхидолу хӀуманаш царна, ويعفو عن كثير, дукха дерш гечдина Ӏадда а дуьту шуна боху Дала, къинхетам боху. Цуьнан حسب إيمانه. Иза кхузахь Дала тӀаьххьара: فاذكروني أذكركم واشكروا لي, шена баркалла ала, ولا تكفروني, шеца керстаналла ма де, яъни ша делла долчу ниӀматашна харц ма де шен. Ша делла долу ниӀматаш харцдар хӀун ду, Дала делла ниӀмат харцдар? Дала хьайна деллачун баркалла ца алар ду. Иза Дала цигахь хьалха даьккхина: واشكروا لي, шена баркалла ала. Кхечу аято вай тӀенисдина даккха, аша баркалла алахь, ша кхин сов доккхур ду шуна. Оцу лекха хир волчу Дала ша мел деллачу долуш долу ниӀмат вайна цкъа а цунна баркалла ала хуур доцуш долу, ша мел деллачу ниӀматашна хастам бу оцу АллахӀана, алхьамдулиллахӀ. Оцу лекха хир волчу Дала нийса дерг нийса а гуш, цуьнца Ӏамал яр, тӀаьхьадазар лойла вайна, вон дерг вон а гуш, цунах хера довлар, лардар лойла вайна. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.